Keten tohumu ve bal karışımı, doğal şifa reçetesi. Güçlü ve doğal bir destek arıyorsanız, işte öksürüğe karşı doğanın mucizesi bir tarif. Keten tohumunun muhteşem iyileştirici gücü ile balın birleşimi, vücudunuzu şifa bulmaya çağırıyor. Bir tencerede nazikçe kavrulan keten tohumları, odanın içine yayılan o eşsiz kokusuyla sağlık dolu bir yolculuğa davet ediyor sizi. Ardından, sıcaklığın yumuşattığı keten tohumları, balla buluşuyor. Bu buluşma, doğanın iki mucizesinin bir gelmesinden doğan bir şifa ritüeli gibi hissettiriyor. Bu muhteşem karışımı bir kavanozda saklamak, doğanın gücünü gün boyu yanınızda taşımak anlamına geliyor. Ve ne zaman öksürüğünüz sizi rahatsız etmeye başlarsa, bu sihirli karışımdan bir çay kaşığı almak için kendinize zaman ayırın. İçinizdeki şifayı hissedin, vücudunuzun teşekkürleriyle güçlenin. Bu tarif, sağlık dolu bir yolculuğa çıkmanız için sizin ve sevdiklerinizin yanında. Bu tip içeriklerden haberdar olmak için kanalımızı beğenip abone olabilirsiniz.